Top 10 des races de chats les plus étranges. Avant de commencer à regarder la vidéo, n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne. Vous pouvez nous soutenir en vous abonnant à notre chaîne et en aimant notre vidéo, et être informé de nos nouvelles vidéos. Faites vos recherches avant d'adopter un chat. Cela fait longtemps que je souhaite avoir mon propre chaton de race pure. Avant de prendre une décision, il est important de faire vos recherches pour un certain nombre de raisons telles que la prévention du financement d'un élevage irresponsable, les problèmes de santé pour lesquels les races peuvent être connues et vous assurer que la race que vous choisissez correspondra à votre style de vie. Au cours de mes recherches, j'ai rencontré beaucoup de faits intéressants, y compris des races de chats bizarres. Lisez à l'avance pour en savoir plus sur certains des chatons les plus étranges du monde. 10. Pixie Bob. On dit que la race de chat Pixie Bob est le résultat d'un accouplement de lynx roux avec un chat de grange. Cependant, même si ce chat a l'air sauvage, les tests ADN n'ont montré aucune preuve scientifique que cela est vrai. Il est plus probable qu'il ait été élevé de manière sélective pour ressembler à un bobcat américain. Les propriétaires de cette race la décrivent souvent comme ressemblant à un chien, en raison de sa vivacité, de sa capacité d'entraînement en laisse, et certains apprennent même à jouer à la recherche. Bien que certains Pixie Bob puissent naître avec des queues variant de bout court à pleine longueur, vous devez être conscient des conditions de santé qui peuvent affecter les chats à queue raccourcie. Comme la race Manx qui souffre souvent d'une maladie très grave connue sous le nom de syndrome de Manx, les Pixie Bob peuvent également être sensibles à des problèmes de colonne vertébrale causés par les déformations à l'extrémité de leurs épines. Cela vous amène vraiment à considérer s'il s'agit d'un exemple d'élevage contraire à l'éthique et à vous demander si vous voulez en faire partie en achetant une race comme le Pixie Bob. Les Pixie Bob sont également souvent connus pour être du polydactyle, ayant plus que la quantité normale d'orteils. Bien que ce ne soit généralement pas un problème grave, cela peut signifier plus d'entretien de toilettage par leurs propriétaires. 9. La perme. Cette race peut être attribuée à un chaton de grange de l'Oregon, né en 1982. Le chaton, nommé Curly, est apparemment né sans poils et n'a développé de beaux cheveux bouclés qu'après 8 semaines. Après une décennie à permettre à la mutation d'être transmise à des générations et d'augmenter le nombre d'instances, le propriétaire a réalisé à quel point cette mutation était spéciale. Après un élevage sélectif, le propriétaire a introduit la race dans une exposition et l'a nommée la perme, qui signifie ondulé ou ondulé. La race est disponible dans toutes les couleurs et tous les motifs, mais les variations de rouge, de calico et de tabby sont les plus courantes. Les lapermes sont connus pour avoir des personnalités enjouées et affectueuses. Personnellement, je pense qu'il semble être votre chat domestique amical normal, avec de jolies coiffures permanentes. Tant qu'il est socialisé en tant que chaton, vous pouvez vous attendre à ce qu'il se débrouille bien avec les autres chats et enfants, à condition que les enfants le traitent avec respect. 8. Minsquin. Les Minsquins sont une race de chats relativement nouvelle qui a été créée en croisant un chat sphinx et munchkin. Ils sont décrits comme un chat sans poils avec des points de fourrure possibles, c'est-à-dire de la fourrure sur la queue, les pattes, les oreilles, le nez et le visage. En raison de leurs jambes courtes, les Minsquins peuvent souffrir d'une maladie connue sous le nom de lordose. Il s'agit d'une condition qui fait plonger la colonne vertébrale et exerce une pression sur les organes internes comme le cœur, la trachée et les poumons. Cela peut s'avérer fatal à mesure que les organes se développent. Cela semble cruel de continuer à élever des animaux pour des looks qui peuvent littéralement tuer. 7. Peterbald. Peterbald est originaire de Russie et s'appelait à l'origine Sphinx, d'après la ville où est né le premier Peterbald, Rostov-on-Don. Alors qu'un chaton sur 4 des portées Peterbald x Peterbald naît sans cheveux, ses compagnons de portée naissent avec des cheveux. Certains conservent leur fourrure et d'autres la perdent, et la génétique qui explique pourquoi cela se produit n'est toujours pas entièrement comprise aujourd'hui. Les chatons qui parviennent à garder leur manteau ont une fourrure veloutée extrêmement courte. Les Peterbald sont décrits comme élégants, intelligents et agressivement affectueux. 6. Scottish Fold. Les Scottish Fold sont originaires d'Écosse et ont été élevés pour la première fois dans les années 1960. Ils sont surtout connus pour leurs oreilles qui se penchent en avant et leur donnent une apparence mignonne de hibou.
Ceci est causé par une déformation du cartilage qui est incapable de soutenir et de maintenir les oreilles. Ces mutations génétiques, qui affectent tout le cartilage du corps, peuvent se transformer en maladies incurables et douloureuses comme l'arthrite. Le registre britannique des chats de race, connu sous le nom de Governing Council of the Cat Fancy, GCF, a cessé d'enregistrer les Scottish Fold en raison de problèmes de santé de la race. Tu penses toujours que c'est mignon ? 5. Donskoi. Le Donskoi est une race vraiment glabre, avec toute sa gloire laide, ridée et extraterrestre. Même ses moustaches semblent bizarres. Le Donskoi est originaire de Russie soviétique, commençant à avoir une tendance avec les chats sans poils, lorsqu'une femme a sauvé un chaton maltraité par 2 garçons. Le chaton, qui s'appelait alors Varvara, est devenu le chat fondateur dont la race est née. Ils font certainement partie des chats les plus étranges. 4. Cornish Rex. La plupart des chats ont 3 types de fourrure qui composent tout son pelage. La fourrure extérieure, ou poil de garde, une couche intermédiaire appelée poil d'arête, et le duvet ou sous-poil, qui est très fin et d'environ 1 cm de long. Les Rex de Cornouailles n'ont qu'un sous-poil doux qui, encore plus étrange, est bouclé. Les autres caractéristiques du Cornish Rex sont ses grandes oreilles et sa tête en forme d'œuf. C'est un chat vraiment étrange et unique. 3. Munchkin. Le chat Munchkin, ou parfois aussi appelé chat sauvage, se caractérise par ses pattes comiquement courtes. La race a acquis une énorme popularité dans le monde entier, mais à quel prix ? Certains éleveurs ont même commencé à croiser des Munchkins avec des Scottish Fold, ce qui a donné lieu à des conditions de santé déplorables. De nombreuses personnes achètent des chatons apparemment en bonne santé, mais commencent bientôt à être témoins des graves problèmes de santé associés à l'élevage sélectif. En vieillissant, la douleur causée par la déformation de leurs os est si grande qu'ils ne peuvent plus marcher ou sauter dans leur litière. Les chats comme celui-ci finissent par être soumis à des régimens médicamenteux à vie. Le GCCF décourage fortement les gens d'élever et d'acheter ces chats car leurs gènes sont considérés comme nuisibles à la santé et au bien-être général de leurs chatons. 2. Cao Mané. Le Cao Mané, qui signifie « gemme blanche » en thaï, est l'une des races de chats les plus rares au monde. Dans l'ancienne Thaïlande, on pensait que Cao Mané aux yeux étranges portait chance et que ses yeux avaient des pouvoirs mystiques. Bien que leurs yeux soient de couleurs différentes, la combinaison aux yeux étranges est la plus convoitée. La partie la plus étonnante de cette race est qu'elle est naturelle et non le résultat d'une reproduction sélective. Mis à part la surdité occasionnelle liée à des gènes qui produisent des blouses blanches chez les animaux, le Cao Mané n'est pas connu pour des maladies spécifiques à la race. 1. Likhua. Le Likhua est le numéro 1. Le Likhua tire son apparence d'une mutation naturelle d'un poil court domestique vivant dans une colonie sauvage. Le résultat de ceci était un chat partiellement glabre qui ressemblait à un loup-garou. Même le nom est une série éliminatoire du mot grec « liko », qui signifie loup. À première vue, vous pourriez penser que ce n'est qu'une autre variante de nombreuses races de sphinx. Cependant, après des tests génétiques effectués par UC Davis, le Likhua n'a pas de génétique liée au sphinx. Rien ne se compare à un Likhua en termes d'apparence unique.